Taranus ye una formación xixonesa creada hai cuatro años cola intención de fusional folk col metal. Practiquen un estilu potente y duru, pero con una instrumentación onde tamién entren los timbres acústicos de les flautes o la gaita. Les sos composiciones caracterícense por incluir pasaxes de ritmos aceleraos o pesaos con otros más melódicos y calmos. Son los pioneros n'Asturies d'esta tendencia sonora que n'Europa tien bien de representantes. La temática de les lletres de Taranus va de les cuestiones sociales a otres que falen de lleendes, batalles o mitoloxía. Depués de curtise nes actuaciones en directo, entren nel estudiu de grabación pa rexistrar el so primer discu, de títulu homónimu, onde destaca la collaboración de la sopranu Susana Morten, que-yos da un toque d'orixinalidá y llirismu. Con una de les pieces incluida nesti trabayu, la titulada Ensin ti, ye cola que compiten nesti premiu.